Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Jangan kada ingat, dangariakan tarus 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4 Banjarmasin, Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, para pendengar Pro 4 seluruhnya di mana pun bubuhan pian pada malam hari ini betajak dan badiam. Dangsanak, alhamdulillah, pada Selasa malam hari ini kita bertemu kembali dengan Ragam Budaya Madihin Syair Bakisah, dangsanak Pro 4 ya. Edisi 6 Januari 2026, dangsanak Pro 4. Dan tentunya bersama dengan narasumber kita selalu, Bapak Haji Anang Syahrani yang akan menemani pada malam hari ini. Untuk buhan pian mungkin yang nantinya ingin bertanya atau ingin memberikan pernyataan, silahkan dangsanak lah, paman-paman, acil-acil di luar sana. Bisa hubungi di dua line telepon kita, dangsanak Pro 4. Pertama di WhatsApp di 0895340509539 atau di nomor telepon reguler kita di 05113252602. Kita sapa terlebih dahulu Bapak Haji Anang Syahrani. Ulun hanyar pertama kali nah betamu sidin di tahun 2026. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahan betamu kita di tahun 2026 nah, Pak Haji. Setahun kada betamuan. Oh. Apa sih, dasar bujur pang lah, kada salah jua lah. Terakhir kita betamu di 2025 pang. Iya. Nah, kaya apa habar pian? Alhamdulillah sehat walafiat, lagi padat-padatnya lagi nah. Nah, itu pang. Ulun tadi betakun jua sawat nih lawan pian kan. Wah, nih tahun 2026 nang kaya apa nih pian nih, padat kah, jar ulun lah. Sekalinya bakal padat jua lah, Isra Mi'raj lah. Isra Mi'raj, kemudian pengawalan pelunasan haji tahap 2. Nah, kemudian ya kita mengawal, mengawal artinya pelunasan jamaah haji ini. Nah. Jadi lagi banyak-banyaknya orang yang lagi diurusi lawan pian jua lah, apalah. Ya, betul. Kalau event-event ada kesibukan jua kah pian, Pak? Ya, kalau diundangi gubernur kah, wali kota mungkin? Untuk madihin sementara karena ulun nih sudah di level eselon 3. Iya. Jadi kecuali waktu kita yang memang kosong, tidak ada kegiatan, biasanya Sabtu Minggu aja kita. Oh, Sabtu Minggu maambil pala. Iya, Iya. Sabtu Minggu itu pun kalau kada ada lembur. Sabtu Minggu, kalau malam biasanya para panitia peringatan hari keagamaan, termasuk kemarin ulun diundang jua oleh Keuskupan Banjarmasin. Oh, keuskupan. Iya, iya, iya. Jadi ya mereka bertahun baru ingin menyaksikan budaya Banjar. Termasuk madihin lah. Jadi madihin lintas agama lah kalau bahasa kita. Iya. Karena madihin ini kan mungkin jarang dilihat oleh buhan sidin, ya kalau. Kemudian pesan-pesannya juga pesan perdamaian, pesan persatuan, pesan dangsanak, nah kaya apa kita walaupun berbeda keyakinan, Iya, bujur. tapi berinteraksi sosial tetap kita nilai-nilai kemanusiaan diutamakan. Gitu. Bujur, saling merangkul ya kalau, Iya, Pak. Betul, betul. Malam hari ini nah temanya nih sesuai dengan keadaan Banjarmasin pang pinanya lah, Pak Haji lah. Iya, betul. Si Palui kacalapan, dangsanak Pro 4 ai. Uma ih, si Palui kacalapan jar. Ini ya jar ulun tadi lo, Banjarmasin kan 3 hari ke belakang, super calap nih. Wadah pian calap jua lah, Pak Haji? Jadi kemarin kan sesuai dengan info yang ada di medsos, itu ketinggian sampai 3,1. Iya, tinggi banar itu pala. Nggih, nggih. Jadi bagi yang di bantaran sungai, termasuk ulun jua di komplek itu, pas kami peringatan Isra Mi'raj, Ya. panggung itu seperti terapung lagi. Oh. Jadi halaman masjid itu kena, apa, banjir ya, air. Memang kita mengakui banjir ini adalah, apa namanya, fenomena alam. Tapi tidak lupa juga apakah ekosistem kita ini sudah ada perubahan. Ya. Nah, kemudian juga kesadaran kita sebagai manusia, sebagai masyarakat yang berinteraksi, kan alam itu inya ada siklus jua. Bujur. Nah, kalau alam itu artinya tidak seimbang, maka akan terjadi apa namanya, ketidakseimbangan. Iya. Dan ini berakibat apa namanya, volume air yang cukup tinggi dan gerakannya juga cepat. Oh iya, rasanya hari pertama pasang semalam itu kada sampai 1 jam, naik banar sudah tuh anunya, Pak, banyunya. Memang ulun pernah mengalami itu tahun 2021. Kemudian sebelum-sebelumnya pernah 2008. 2008 malah. Ya, air itu sudah. Jadi kita, halaman rumah itu biasa aja sebenarnya. Nah, tetapi pasang rob untuk di Kota Banjarmasin itu tidak terlalu berat sebenarnya, tetapi karena dia pasang nanti surut. Iya. Tidak sampai 24 jam. 24 jam, bujur. Nah, cuma sampah-sampahnya itu yang Nah, itu pang yang jadi PR. Ya, lumpurnya dan sebagainya. Bujur. Nah, jadi kita sebenarnya mengantisipasinya itu jangan sampai artinya nanti berakibat yang merugikan semuanya lah. Termasuk juga upaya dari pemerintah kota, ulun lihat sudah ada di jalan protokol. Iya. Adanya nang penggalian lumpur-lumpur di sungai-sungai kecil. Nah, jadi bagus jua pang lah adanya bahari itu ngarannya pemangku sungai. Pemangku sungai. Jadi orang-orang di pinggir sungai itu dia merasa memiliki sungai, jadi sungai itu diberasihi. Oh, diharagui lah, apalah. Iya, iya. Nah, karena kan sungai ini kan urat nadi kita berataan nih, zaman bahari. Jadi jangan sampai kena sahabat menjadi apa ngarannya, lawan kita. Iya, nah, bujur. Jadi kalau kita lihat aja lumpur itu kan naik terus. Atau kalau kada dikarok, ya, kenanya benaik. Benaik, benaik. Nah, benaik, benaik. Nah, kemudian belum lagi kita kesadaran yang kurang terhadap sungai, membuang sampah dan sebagainya. Ketika banjir itu datang atau air pasang, volume air akan naik. Naik, betul. Nah, kemudian ya beraktivitas terganggu. Iya. Serabanya, baik transportasi dan sebagainya. Nah, ini malam ini tengah malam nih. Kia nih, malam. Kan naiknya tuh sekitar pukul Jam-jam sini naik ya, nih biasanya nih, Pak. Jam-jam kayak ini nah. Mulai naik pulang banyu tuh biasanya, iya. Jadi kalau apa, badan jalannya rendah, kemudian air melimpuar aja Banjar, jadi hibak. Nah, makanya bahari kita ada rumah lanting. Iya, bujur. Kemudian rumah panggung. Rumah panggung. Jadi kan artinya orang-orang dahulu itu sudah merancang. Sudah memikirkan nih. Memikirkan tanah kita nih kan rawa pulang, rawan banjir pulang, sungai banyak. Jadi otomatis lahirlah rumah yang memang berbentuk rumah panggung. Panggung tadi. Nah, rumah panggung itu termasuk rumah yang bagus, artinya air itu mengalir. Bujur. Nah, berumahannya ada, bawah rumah aja loh, berumahan bahasa Banjar. Nah, terkait kisah si Palui Kacalapan, Palui ini kan biasa santai di muka rumah. Artinya takajut jua pang Palui lah, mungkin Palui ini kada memantau jua nah berita-berita. Maklum aja nang ngaran gagap teknologi jar Palui dan Gaptek nih lah. Gaptek. Iya. Jadi Palui ini artinya asik di muka rumah menyiapakan kada. Waktu guring Palui nih. Guring. Asa bamimpi asa kada jar Palui. Anu guring nih bebunda beputar-putar. Gempa lain jua. Gempa lain jua, Palui mata bepajam kan. Maka kejadian tengah malam Palui nih. Ya. Sakali diitihi Palui sampai lintuhut banyu masuk ke dalam rumah. Tilam Palui basah. Ujar Palui, apa nang ini banyu bilang malimpuan nih, ada apa nih? Dilihat itu turun calap, kada kawa baapa-apa. Duduk Palui di atas lemari. Nah, benaik ke atas lemari Palui lah. Ah, kebetulan waktu itu bininya kada ada. Seraba seronganan Palui. Nah, jar Palui, napa pulang sungai aku nih. Sakali dilitihi di muka rumah hibak. Nang datang-datang tadi. Ini jar Palui ini ada nang mandi nih dia ya. Di muha, di hulu sungai ini mandi. Betajun nih lah mandinya lah. Lalu ada artinya mandi nih di hulu sungai, banyunya lah melimpuh dah kok. Oh, jar Palui nih, bemamai-mamai Palui nih. Handak bekuciak tengah malam siapa nang mendangar. Alhasil kena kala keuyuhan Palui teguring. Limbah teguring Palui kehimungan bangun guring. Semangka ada, waluh ada, kemudian rambutan ada masuk rumah Palui. Ya. Wah, Nang kaya ini ja Palui, ada hikmah jua calap nih sekalinya. Larut nih lah, buah-buah lawan makanan masuk ke rumahnya lah. Iya. Tapi ada jua pang macam-macam jua nih nang mengganggu. Wah, jar Palui salamanya. Nang ini maulah unda kada nyaman, nang buah-buahan nih bagus aja jar Palui. Nang ini nang maulah kada nyaman. Nah, artinya kacalapan itu kita harus maantisipasi. Iya. Nah, makanya ulun kemarin bah malam pertama tuh kian nih dihabarakan nih lawan warga-warga. Nah, waspada malam. Artinya di bawah pada jam anu jangan beraktivitas lagi sudah, basasimpun aja. Nang apabila memang rumahnya diprediksi calap, dinaikakan nih. Bahan-bahan elektrik tuh nang berbahaya banar. Nah, itu mengganggu. Stop kontak, colokan tuh. Iya. Nah, artinya kacalapan ini sebenarnya bukan fenomena aja. Memang mulai lagi halus dulu aku jalanan tuh tinggalam. Oh. Di daerah anu tuh Kuin itu, iya. Kuin Alalak itu. Wah, Kuin Alalak tuh sudahnya lah apalah. Tapi ini termasuk yang paling tinggi pang dalam sejarah. Dulu kan hanya sebatas mata batis aja, mata kaki. Ya. Tanaik sedikit golongan selawar. Oh iya, bujur karena volumenya tadi menaik, meningkat. Meningkat. Kedua kan kita bagus jua pang mun ada rumah panggung tuh jangan nang beuruk tuh. Iya. Nah, beuruk kan nya kada mengalir banyunya. Wan ya kalau kada bisa menjaga ya sampah-sampah juga berpengaruh datang. Bujur. Nah, jadi Palui tadi itu badiam pas di pinggir sungai karena saking uyuhnya bamamai Palui. Masukan rupanya nang barang-barang tadi. Nah, ada nyiur, ada buah macam-macam ai Palui himungan eh. Rambutan, durian, apalagi musim durian pulang lah. Tapi Palui akhirnya memberasi rumah nang alih. Dapat buah tapi memberasi anu, artinya kacalapan itu kan calap itu banyu naik. Nah, jadi mudah-mudahan ini dangsanak kita nang ada di bantaran sungai agar bisa mempersiapkan diri. Nah, apalagi ini curah hujan juga apa tinggi jua lah semalam tuh kita. Tinggi. Hari ini pina tanyaman pang sedikit nah. Iya, hari ini gerimis-gerimis aja lah. Gerimis aja. Iya. Nah, tapi ada jua pang aku salah masuk anu semalam jalan kaya nah. Kena di mana tuh pian? Di daerah Sakapermai tuh nah. Oh, Sakapermai. Tuh situ dalam banyunya. Dalam tambusannya. Uma aja kita dalam sekalinya. Nah, bulikannya kita kadang lagi kita jalan anu, jalan utama. Utama aja. Iya. Jadi daerah komplek-komplek memang yang apa namanya? Taka dalam gitu lah, apalah. Datarannya juga rendah. Itu menjadi apa namanya? Tampungan air akhirnya. Iya. Maka daerah nang kaya itu bilanya jauh pada sungai kayaknya lambat turunnya. Bujur jua ya, Pai. Nya mengendap pang lah. Mengendap. Banyunya kada kawa kemana-mana tuh. Kemana-mana di situ aja nya anu kecuali anu apa bahari panas. Nah, karingnya. Iya. Menguap kan. Nah, kalau nang musim nang kaya ini ditambah pulang hujan nih. Jangan si Palui kita yang kecalapan. Nah, jadi memang ada jua nang pina menghantui jua pang lah mendengar-dengar tahun 2050 aja di medsos tuh aku membaca. Banjar tenggelam. Ada jua itu di siapakah ampun gawian itu. Iya. Nah, tapi itu kan salah jua pang. Artinya bagi kita, kita harus mengantisipasi. Bujur. Nah, ngaran kita ini mohon maaf pang lah, sungai-sungai kita ini delta banyak. Iya. Nah, tanah-tanah timbul. Artinya segera aja diberasihi. Dikaruk, dilebarakan kah sungainya, bujur. Lawan berjenjang, giliran nah, ini di sini dikaruk kena sana pulang kan. Begegantian lah ya lo, Pak. Jadi bilanya banyu itu apa anu sungai itu dalam, volumenya kan akan turun jua. Iya, bujur. Kalaupun pasang lah, ngarannya sudah dikaruk, otomatis kan makin dalam tuh sungainya. Iya. Kemudian kita jangan jua membuang sampah. Nah, itu pang. Nah, itu macalnya tuh orang-orang nih jua nih. Kada ada lagi kan yang lain membuang. Pokoknya asal ada tempat pina ada, wah, ada sampah jua dibuang situ nah. Marah ha, buang aja jua sudah, padahal lain tempat sampah nih lah, apalah. Iya. Nah, jadi kita berharap anu lawan dangsanak kita nang kacalapan jua harus waspada karena menyangkut keselamatan kan. Nah, kemudian petugas-petugas jua siap siaga jua. Nah, informasi itu harus anu kita padahakan ya kan. Iya, dipadahakan supaya jangan sampai anu artinya nah nang merugiakan, nah itu aja. Nah, ada telepon nah, Pak Haji ai nah. Ya, buka ai. Kita langsung buka aja teleponnya, Pak Haji lah. Halo, assalamualaikum, selamat malam, dengan siapa ulun bapandir? Waalaikumsalam, ya. Abah Sopian, waalaikumsalam. Nah, Pelaihari, ya. Silakan Abah Sopian, silakan. Jadi mendengar kecelapan, sebenarnya ulun tadi ngantuk. Kalau dibawa batampungas aja dulu. Nah, ini bisa dalam banyu nih batampungas nih sudah kawa. Iya. Tapi alhamdulillah kalau ada ulun nih, ini. Amun pian bisa ke Pelaihari kan tahu aja Pelaihari dataran tinggi. Iya, jarang kecelapan. Jarang. Sama mun ada ulun nih sampai kecelapan kasih nang di bawah. Maginnya kami ini bisa bakayuh aja lagi. Karena lagi mobil, tinggal anu aja lagi bakelotok. Iya. Tapi ulun nak bakisah tentang anu, kasih Palui jua pang. Apa tadi kisahnya? Cuma momennya momen peristiwa 5 Rajab semalam. Oh, nah masalah anu nah, ya, ya, ada Bapak, ini masih ada kaitannya lagi, nggih. Sama-sama Palui lah, Pak lah. Palui. Nah, jadi Palui ini kan jadi relawan nih. Oh, umpat relawan membantu jua nah lah. Bagi-bagi nasi bungkus. Nggih. Cuma nang anehnya nasi bungkus Palui ini betulisan huruf H seberataan. Oh, ih, hintalu kah, hayam kah, hitik kah? Ih, jar urang nih haruan berataan ini nih. Huruf H kan. Huruf H berataan. Rami ya urang maambil, meminta lawan Palui nih. Pas dibuka, nang seikung bujur aja haruan. Nang kedua hintalu. Nang ketiga hayam. Beda hampada. Hampada pulang. Untung kada haging. Haging. Haging ja daging, haging. Cuma nang pahabisan tu nah aneh. Aneh. Apa itu, Abah Sopian? Tulis huruf H tiga buting. Hahaha nih lah. Ha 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 jar. Apa aja? Nah, apa aja urang ini? Katanya halar hayam, halus ha pulang jar. Oh iya. Artinya tambahannya ada nih, halar hayam, halus pang pulang. Jadi ada-ada aja lah dinamikanya momen Rajab tuh macam-macam aja. Keunikannya tuh lah, Abah Sopian lah, ya lo. Iya. Aja itu aja lah, masih waktunya. Ya, makasih han. Halar hayam, halus pang pulang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Abah Sopian. Salam. Jadi tadi ya, ceritanya tentang Palui tapi di momen 5 Rajab lah, Pak Haji lah. Karena kan di 5 Rajab ini memang banyak beberapa orang tuh yang memberi nasi bungkus untuk para jamaah nang kaya itu nah. Tapi nang didapatakan si Palui ini ya tadi hahaha tadi lah anu, halar ayam halus ha pulang jar. Nah, artinya mun kita kaitakan anu bisa jua urang berbagi nasi bungkus nang waktu musim banjir nih. Ya. Nah, hahaha pulang. Halar hayam, halus ha pulang. Halus ha pulang jar, uma eh. Balik lagi kita ke Palui nang kecalapan tadi lah, Pak Haji lah. Tapi bila mun misalkan kita lihat-lihat pulang lah, ngarannya kecalapannya ada baiknya, ada untungnya jua tadi lah, Pak Haji lah. Artinya kaya ini, setiap musibah itu sebenarnya wadah kita untuk refleksi lah. Refleksi, iya, muhasabah diri. Nah, kemudian yang jelas tuh di higa-higa kita pang. Sudahkah kita ini sayang lawan alam? Ya. Kemudian kan pohon-pohon tuh menanamnya lawas pang tumbuh tuh. Iya, bujur. Kada nang 2-3 tahunan tumbuh. Iya. Nah, dulu aku ingat banar anu, Kian ai. Apa itu, Pak? Menanam pohon ketapang ja bahari. Jadi rame menanam. Iya. Siapa kampung gawian pas aku tulak ke anu, aku ja nang tertinggal lagi pohonnya, tapanginya. Bahantu jar. Iya, ada memadahakan. Iya. Jar kita, pohon itu menyimpan banyu. Lawan apabila kita kebanjiran atau apa, inya diisapnya. Kedua aja kita lalu apa ngarannya banyu itu bila musim karingnya mengeluarakan kita kan. Nah, kemudian jua berasih pang di bawah rumahan. Iya, bujur. Di dalam nih cuma mahangkut ke lain. Itu yang ngalih-ngalihnya pulang tuh PR-nya. Iya. Cuma alhamdulillah pang, wadah kami itu ada sudah apa ngarannya, nang instalasi air limbah kah. Nah, jadi perumahan tuh kada rigat lagi. Iya, sudah ada ininya, solusinya tadi. Ya. Intinya kan banyu tuh ditampung dalam satu pipa. Nah, jadi bagus. Nah, kemudian jua banjir kelalawasan ini merusak jua pang lawan jalan. Bujur, tekikis aspalnya. Tekikis, timbul. Apalagi di jalan nih. Nah, iya. Tuh. Nah, ada nang kuciak-kuciak aja, "Eh, jangan tapi laju, eh." Jangan, kan. Ada jua nang menguciakinya nih kada santai, Pak Haji lah. Orang laju nih langsung. Oh my ikam nih lah. Kada tahu diri banar nih. Nah, bujur jua. Jadi kita memang harus banyak bersabar. Iya. Nah, apalagi di musim nang kaya ini nih nah. Nang kedua, jaga jua binatang buas kalau mina ada masuk. Beberapa kali tuh ulun melihat ini ada ular masuk ke rumah aja. Nah, tuh bahaya banar. Syukur jua kada buaya nang masuk, Pak Haji lah. Amun buaya sampat ke atas rumah nih, ngalih banar. Ngalih banar, berarti dalam banar tuh, kada mungkin 3 meter wara dalamnya. Tuh sama bahari kiannya ada kisah. Kada handak bediam di sungai. Kalau pina disambar buaya jar. Iya. Lalu baalih ke anu, ke apa ngarannya, ke gunung. Kayak Abah Supian tadi nih. Artinya kada mungkin jar. Artinya buaya ada di gunung. Kada mungkin ciri mati disambar buaya tuh kada mungkin. Iya, iya, iya. Pas anu mencangkul abahnya nih. Luka. Sekalinya membawa umur meninggal. Kada anu jar, kada mati sambar buaya jar. Sekali diitihi, cangkulnya tuh cap buaya. Oh, kada salah pulang mati gara-gara buaya nih lah. Buaya tadi. Harus ditakuni bujur-bujur nih. Ini buaya binatang kah, hewan kah, atau buaya? Atau buaya cap aja kan? Nah, itu. Nah, jadi kisah nih lah macam-macam jua. Nah, bujur. Nah, kayak Abah Supian tadi. Artinya makanan tuh bila ha tuh hati-hati jua, takun dulu haruan kah, sebab sini kada bejualan pang, membari. Iya. Di lumbur kada komiti di dalam tulisan aja. Dapatnya nang ha, ulun hanya mendengar jua pang ha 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 nah. Iya, iya. Artinya Abah Supian antik jua nih. Artinya hanya sekali ini sekalinya halar hayam halus, halus ha pulang. Ah, artinya H3 nah, 3 H. Cocok ai nang kaya mun dibaca nang kaya tetawa nih lah, Pak Haji lah. Ha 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 ha. Bisa jua madihin. Ha ha. Cenah. Ah, masuk ke madihin pulang. Nah, artinya dangsanak barataan ai. Kalau himbauan sudah ada, nah BMKG memadahi, kemudian jua himbauan dari kepala daerah, nah kita siap siaga kita ya kalau. Bujur. Nah, jadi kita bencana itu kada kawa diduga pang lah. Iya, bujur banar, Pak Haji. Kadang bila kah datangnya kada tahu kita. Hari ini karing, isuk tiba-tiba banjir kah, tiba-tiba, nah kayak semalam tuh lah, Pak Haji lah. Ya ulun nang waktu Meratan tuh kian eh. Lawan tuan guru tunggal ikungan hilangan. Ini kesudahannya nih jar Pak Haji Anang Sarani, bisa kita aja berduaan lagi di panggung nih jar sidin. Artinya apa? Calap anunya. Ngalih jua. Orang handak beduduk pina koler jua lah, becalap lah, Pak Haji lah ya. Halamannya habis. Tapi mbah malam nang ka anu berikutnya tuh kurang pang. Itu jadi jua madahkan anu ja angin daras ja. Ada jua mengisahkan yang daerah pinggir sungainya. Artinya beimbai, mana hujan, mana rob kan, mana angin. Ya. Lalu cepat banar naiknya. Nah, kalau malam ini mudahannya nah, anu, kalau melihat di petanya tuh turun pang sudah kada tapian lagi. Iya, ini dilihat-lihat jua kan biasanya mun habis isya nih di parak rumah nih sudah naik gitu napa lah. Iya. Tapi dilihat-lihat nang malam hari ini, oh belum naik pang nah. Belum lagi. Nah, belum lagi, berarti ini belarut pulang nih. Betinggi pulang jamnya pulang, hanyar. Bisa jam 2 kah, kena jam 3 kah. Jadi artinya nang jadi langganan namun kawa waspada ya kalau. Bujur, dinaikakan dulu nang pina kasur di bawah, kelistrikan segala macam, inggih. Langsung kayak kita, ayo kita madihin. Madihin dulu. Silahkan. Iya. Pak Haji Anang Syahrani untuk madihinnya malam hari ini. Mangkilap biru rantai maurai. Aha, aha, aha. Mangkilap awan, mangkilap biru amban maurai. Aha, aha, aha. Parmata, parmata bawarna pina bakalir. Aha, aha, aha. Assalamualaikum, salam ulun mulai awan pendengar setia RRI. Batamuan pulang awan Haji Anang Saharani. Lawan Kian malam ini mangawani. Tadi telepon masuk Abah Sopian nang ada di Pelaihari. Mengangkat tema Palui Kacalapan itu malam ini. Mudah-mudahan jadi renungan hati. Kacalapan ini ada rahasia ilahi. Ilahi. Babulik dahulu ka awal pamulaan, sabuting pantun sarupa kakambangan, baik diarai makna nang tersimpan, damintu madihin seni tutur sastra lisan. Sastra lisan, an, a, am. Mangkilap biru adingai amban baurai. Parmata bawarna bakalir. Calap banyu ininyalah sungai. Waspada kita itu dari banjir. Memang calap fenomena di banua. Daerah sungai kita harus waspada. Pasang tinggi, pasang ganal lah ngarannya. Ada sampurak ini istilahnya. Si Palui santai kada marasa, karena Palui kada memantau media bahwa banyu pasang cagar di banua. Pina guring kada karuan rasa, Palui rasa baputar ka kanan ka kiwa, sakalinya timbul tilam ini basah kapala. Imbah baisukan kalinya Palui kahimungan. Urang Abu Calap ini sakampungan. Di halaman macam-macam buahan. Luar biasa Palui kahimungan. Ada hikmah di balik kacalapan. Tapi muhasabah diri, introspeksi kalakuan. Apakah sasuai ini arahan Tuhan? Kalau kisah Palui Abah Sopian di Pelaihari, tapi sidin kisahnya lain versi. 5 Rajab kisahlah di sini. Jadi relawan Palui mangganai. Gawiannya ini mambagi nasi. Tapi lauknya jar urang tersembunyi, hanya tulisan itu nang baciri. Hurup Ha Palui tating kanan kiri, mambuka kawan haruan himung sakali. Nang saikung hayam ditamui, ada lagi haging daging dingarani. Ada jua hintalu di dalamnya sabigi, tapi ada tulisan Palui bingung sendiri. Hurup Ha tiga dijumlahi, halar hayam halus pulang dingarani. Ujar si Palui tagantung rajaki. Karana waktu sudah kada maijinakan, sakali lagi kita mahimbau kawan-kawan, apalagi di daerah bantaran, potensi banjir calap dibari ngaran. Hati-hati pakakas rumah disimpunakan, tarmasuk listrik nang pina ganal tagangan. Kita badoa itu barataan, calap barlalu, mudahan tanang banua khusus Kalimantan Selatan. Ilahi, awan basatup langsung batahan awan. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Suara